Mäin Numm ass Jessie Thill an ech si Schäffen an der Gemeng Walfer. Fir mech war et wichteg, fir dass och Jonker representéiert sinn an der Gemeng an dofir wollt ech mech asetzen, fir eben, dass och Jonker do sëtzen, wou d'Decisioune geholl ginn. Mech ze engagéieren huet mer am Fong ni Angscht gemaach, dass ech doduerch géif meng Work-Life-Balance net an de Grëff kréien. Et war en Engagement, mécht een och aus Spaass an do ass een och bereet, dann en Deel vu senger Fräizäit dofir ze opferen. Ganz wichteg ass, sech net ënnerkréie loossen, sech net decouragéiere loossen duerch Géigewand, deen ee géif kréien. Wann ee bis gewielt ass, huet e seng Plaz um Dësch verdéngt, egal wéi e Geschlecht een huet oder wéi en Alter een huet. Ech maan ganz positiv Erfahrungen, dass wierklech immens flott kënnen um konkret um Terrain kënnen Saache mat ze veränneren an dass awer och, natierlech ass et och, Verbonne mat och Contrainten, mat Prozeduren, dass et méi laang dauert, wéi een sech dat virgestallt hat an esou. Mee dat ass awer immens flott.